O'n i wedi dechrau 1976. Os bydde rhywun wedi gofyn i fi pryd ni, bydden ni'n neud e nawr, bydden ni'n gweud na. O'n i moyn i'r plant i cael traddodiad a diwylliant Cymreig. A felly dechreuais i adran pentre a o fyna oedd e wedi tyfu. Canu adrodd o'n i'n neud, ond oedd y plant oedd yn dod i'r adran moyn dawnsio gwerin. Felly dysgu dawnsio gwerin o scratch nes i, o'r llyfrau. A yn 1979, o'n i wedi cystadlu am y tro cyntaf yn dawnsio gwerin a enillon ni. Mae enwau bobl fel Alexandra Roach, Alex Jones o'r One Show, Owain Wyn Evans, y drymwr, Simon Watts a Gareth Jewel, ffrindiau mawr gyda Aelwyd Penrhyd, mae plant Aelwyd yn dod i'r adran a Aelwyd yn gefnogol iawn i'r adran. A Tristan i gweud y gwir. Mae'n hyfryd bod nhw gallu gweud taw achos maen nhw wedi bod i'r adran, maen nhw wedi cael y hyder i mynd mlaen i wneud beth maen nhw'n wneud nawr. Mae Jennifer Maloney yn gymeriad unigryw iawn, fi'n meddwl. Does dim Jennifer Maloney arall. Mae'r cyfraniad mae hi wedi wneud i nid yn unig adael Dyffryn Aman, ond tu hwnt i hynny wedi bod yn amhrisiadwy. Mae'r cyfleoedd mae hi wedi rhoi i filoedd o blant a phobl ifanc Sir Gaer yn anhygoel, a mae dyled gyment o blant a phobl ifanc yr ardal iddi hi. Heb Jen, fydden ni yn sicr, a fi'n siŵr llai siarad ar ran gymaint o bobl eraill, fydden ni llawer clotach heb Jennifer Maloney ac Aelwyd Penrhyd.